Kui keiser Nero ajamasinaga tänapäeva Eestisse tuua ja tühja valgete seintega korterisse elama panna, siis on vaid aja küsimus, millal ta oma sammud Interstuudiosse seab. Just see ettevõte ja tema professionaalne meeskond varustab vabariiki Itaaliast pärit kõrge kvaliteediliste ja isikupäraste siseviimistlusmaterjalidega keraamilistest plaatidest kuni toausteni välja. 10 aastaga on Interstuudios saanud tõeline äriklientide lemmik. Nende tooteid leiab Hedon Spaast, Rocca al Mare kaubanduskeskusest, Kose teeninduskoolist kui ka Sportlandi kauplustest.